Ахьшәашәарақәа шааҟалалак, агриппи ОРВИ чымазарақәа зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акыр еиҳахоит. Ахәдахьаа, ашура ахалара, аимҳәа, абарҭқәа зегь симптомс иамоуп агрипп чымазара. Агрипп еиҳарак изыхьуа зиммунитет уашәшәыроу ауаа роуп. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьым хада Инесса Камлиаԥҳа иазгәалҭоит, ҳазнылаз ашықәс актәи амза иалагӡаны дара ишрыдҵалаз 830-ҩык ахәыҷқәа. 70-ҩык ахәышәтәырҭаҟны ацхыраара роуит, ихәшәтәын аԥҟаратәи ҟәша 84-ҩык, апедиатриатәи ҟәша 25-ҩык ироуан уа ацхыраара, иҳахәшәтәын ишьҭан. Ачымазара есышықәса акы ацлоит, вируск ҿыцк цәырҵуеит, мамзаргьы иара ахы шымҩаԥынаго даҽак есымша аҽаԥсахоит, иаҳа аҽарӷәӷәоит ҳҳәаргьы алшоит. Ачымазцәа ус иҳадҵало есышықәса рхыԥхьаӡара иацлоит. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭахь иадҵаалоит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә, избанзар, аиԥш зеиԥшу ахәышәтәырҭа акоуп иҳамоу. Ҵыԥх есынтәи еиҿҳарԥшуазар, аҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит. Ачымазарақәа ыҟоуп есымша. Урҭ зны рхыԥхьаӡара иагхоит, аҽазны иацлоит умҳәозар. Ари амзазы ахәышәтәырҭахь иааргаз ахәыҷқәа еиҳарак изыргәаҟуаз аимҳәаршәаа ачымазареи иаабац агриппи роуп. Зегь реиҳа ирацәоу иаҳҳәозар, асезонтә чымазарақәа рҟынтәи агрипп ауп уажәы, 260 рҟынӡа инеиуеит ахыԥхьаӡара абри ашықәс ажьырныҳәамза иалагеижьҭеи. Нас аҭагылазаашьа даара ибааԥсхеит акоклюш, акоклюш аганахьала, урҭгьы ахәыҷқәа рчымазара иацлоит, имаҷхаӡом, ирацәахоит, иааҟәымҵӡакәа убри ачымазара абыржәы даара иуадаҩны аҭагылазаашьа ыҟоуп убри аганахьалагьы. Аковид атестқәа ззаҳхьоу рҟынтәи хәҩык ахәыҷқәа заҵәык роуп, уи иаҳа имаҷуп, ибзианы ирхыргоит, ашықәс алагеижьҭеи рхала аҩны дара ручастковый педиатр иҟынтәи рекомендациақәа роуеит, убыс имарианы ирхыргоит. Ианаамҭоу ачымазара аҽацәыхьчаразы алаҵа ҟазҵаз агрипп мамзаргьы ОРВИ ачымазара имкыр ауеит, аха ачымазара ааухьыргьы иаармарианы уалҵуеит, рҳәоит аҳақьымцәа. Актәи Аҟәатәи ақалақьтә поликлиникаҿы ажьырныҳәамза иалагӡаны иадҵаалоз ауаа рацәаҩӡамызт, мышкы иалагӡаны 10-ҩык иреиҳаӡамызт имҩахыҵуаз. Атерапевт Лариса Чкадуаԥҳа лажәақәа рыла, ирацәаӡам ковид-19 зыхьны ирыдҵаалоз ачымазцәа. Еиҳарак ОРЗ ауп изыргәамҵуаз дара. Аҳақьымцәа ирыԥхьаӡоит ачымазараан антибиотикқәа рыжәра иашам ҳәа. Ауаҩы иммунитет ахала ахы иаиааироуп, рҳәоит дара. Урҭ рыжәра аасҭа еиӷьуп ахәышәтәырҭа адҵаалара. Ажәакала, шәгәышәҽаныз, агәабзиара зегьы иахьрыцку азы шәгәабзиара шәацклаԥшла. Нала Чхинџьариаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.